Diolch ni weddio. Diolch yn y ti o ddiw unwaith eto am y fraint yma o cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal, tyrd dim plith, tywallt ysbryd arno. Ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuad. Yn oedfa nesaf y pnawn sil am hanner awr di 3. Eich atgoffa am y cyfarfod gweddi misol ar y drydydd nos Iau o bob mis. A'r un nesaf fydd Hydref y bedwaredd ar 15. Hydref 19 am hanner awr di 7. Nawr, wrth i ni gymryd y casgliad gan i tra'r ein heistedd Emynau 486 o Iesu Mawr rho danian bir i eiddyl gwan mewn anial dir. 486. Fe daw i'n darlleniad o'r benod gyntaf o Iago, gyda dechrau'n adnod 19. Iago, y benod gyntaf ac adnod 19. O achos hyn fy mrodyr annwyl bydded pob dyn esgyd i wrando, diog i lefaru, diog i ddigofaint, canes digofaint gŵr, nid yw'n cyflawni cyfiawnder diw, oherwydd paham rhoddwch heibio bob edreddi a heleithrwydd malais, a thrwy addfwynder derbyniwch yr impiedig air, rhwng a ddichon gadw eich eneidiau, a byddwch wneithurwyr y gair, ac nid gwrandawyr yn unig, gan eich twyllo'ch hunan, o blegid os yw neb yn wrandawr y gair ac heb fod yn wneithurwr, y mae hwn yn debyg i ŵr yn edrych ei wynepryd naturiol mewn drych, gan y fe a'i hydrychodd ei hun, ac aeth ymaith ac yn y man e fe anghofiodd pa fath ydoedd. Eith yr hwn a edrych ar berffaith gyfraith ryddid ac y barhaon ddi, hwn heb fod yn wrandawyr anghofus, ond gwneithurwr y weithred, e fe a fi dedwydd yn ei weithred. Os yw neb yn eich misg yn cymryd arno fod yn gyrfyddol, heb atal ei dafod, ond twyllo'i galon ei hun, ofer yw crefydd hwn. Crefydd bir a dihalogedig bron diw a'r tad yw hyn. Ymweled ar amddifad a'r gwragedd gweddwon yn ei hadfyd,
a'i gadw ei hun yn ddifrycheilid oddi wrth y byd. Byddai bendith Duw ar ei air sancta Dduw. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn y tîn unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac ein bod yn gallu dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ein bod yn gallu dod fel rhai sydd wedi derbyn yr holl fendithion sydd yn yr efengyl, sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ein bod wedi derbyn y golchiad, yr maddeiant, yr heddwch yna rhwngom ni a Duw. Wy ni yn diolch i ti o Dduw dy fod wedi ein mabwysiadu ni, ein bod nawr yn blant i ti, ac o Dduw i ni yn gallu dy alw yn dad. Ac hyn oll trwy dy ras di, trwy'r hyn a wnaeth yr arglwydd Iesu Grist yn ein lle. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn i ti'n helpu ni i werthfawrogi mwy o'r efengyl. Madden ni o Dduw, nad ydyn ni yn gwerthfawrogi fel ag y dylsem ni, nad ydyn ni yn dy diolch i ti fel ag y dylsem ni. O Dduw, helpa ni wrth i ni ddeffro bob bore i sylweddoli mae ein dyletswydd, ein braint yw i fyw i ddiolch i ti, i dy ogoneddu di. Helpa ni o Dduw bob eiliad o bob dydd i geisio dy ddyrchafu di. O Dduw, gad i ni sylweddoli fwy o'r hyn rwy ti wedi wneud ar ein cyfer, a'r hyn sydd o'n blaenau ni. O Dduw, dy fod wedi'n addo ein harwain ni, ein hachub ni, o golledigaeth i dragwyddoldeb yn y nefoedd. I ni gweddio Dduw bydd ti'n helpu ni i beri bydd ein llygaid yn wastad ar ddiwedd ein taith ni. Pan y byddwn ni yn cael bod gyda di, ac yn gweddio Dduw y bydd ti'n helpu ni fod yn ffyddlon. Bob cam o'r ffordd. Na fydd na gyfnod yn ein bywyd ni lle ni yn ymbellhau. Na fydd na gyfnodau yn ein bywyd ni pan ni'n bod ni'n oeri tuag at y bethau di. O Dduw, mae hwn yn digwydd mor aml. Ac i ni yn galw arna ti i faddau ni ac i drigarhau wrthyn ni. Ein bod ni mor aml yr hyn a ddylsen ni fod. Ond i ni yn gweddio felly hyd yn oed o nawr ymlaen. Y bydde ti'n gweithio arnom yn y fath ffordd. Y byddwn ni yn benderfynol o Dduw i geisio y byw mewn ffordd sydd yn gywir, yn iawn, yn bir, yn lan, ond yn llawn o'th bresenoldeb di. Ond o Dduw i ni'n gwybod i ni methu wneud hyn yn ein nerth ein hunan. Ond o Dduw, rho'r awydd yna yn ein cylon ni. Ac yna, wrth i ni weld yr awydd a'r ymdrech i ni'n gwybod o Dduw, a byddi di hefyd yn rhoid y nerth a'r gallu. Ti sy'n rhoid yr awydd. Ac o Dduw, a byddi di yn ein nerth ni i ddafal barhau. Ac i fod yn ffyddlon. Ac o Dduw, a byddwn ni yn trysthau bob tro i ni yn dadl di lawr. O Dduw, helpa ni felly. I fod beth ddylsyn ni fod nawr. Helpa ni yn yr oedfa hon. I ymbaratoi yn heneidiau. I dy ddyrchafu di, geisio dy wyneb di. Gad i ni ddeheu yn ystod yr oedfa hon, a byddwn ni'n cael cyffyrddiad o'r nef. Gad i ni, o Dduw, aros yn ddisgwylgar, a byddai di yn tywallt ysbryd arnom, mewn ffordd nad i ni wedi brofi o'r blaen. Teir lawr ein plith, siarada a phob un ohono ni, yn ôl ein hangen ni o Dduw. Teir lawr a arwain ni'n agosach at y man yr wyt ti am i ni fod. Diogelan hamser, i ni'n gwybod o Dduw, sut mae'r un drwg wrthi drwy'r amser wedi bod ac yn gwneud nawr ac fe fydd yn parhau i wneud, yn ceisio tynnu'n sylw oddi ar yr hyn y dylsem ei wneud. A bydd yn trial dinistrio'r hyn sydd yn iawn. Felly o Dduw, diogela ni'r rhagor un drwg, cadw ar un drwg i ffwrdd. Bendithia'r oedfa hon a thrwy gydol y dydd. Teir lawr un plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni ganu Emynau 205 o llefara addfwyn Iesu mae dy eiriau fel y gwyn. 205 gen i sefyll i'w chanu. Dawn testyn o'r benod gyntaf o Iago, ac adnodau 21 a 22. Iago'r benod gyntaf adnodau 21 a 22. Oherwydd paham rhoddwch heibio bob bydreddi a helaethrwydd malais, a thrwy addfwynder derbyniwch yr impiedig air, rhwng a ddichon gadw eich eneidiau, a byddwch wneithurwyr y gair ac nid gwrandawyr yn unig, gan eich twyllo eich hunain. Nawr, wythnos diwethaf, wnaethon ni ystyried y peryg o ddod yn fyr. Ac felly, o ganlyniad o fod yn fyr, yn colli allan ar y ddewyd Iesu Grist o cael myned i mewn i'w orffwysfa ef. Bod modd dod yn fyr o'r safon. Bod modd dod yn fyr o'r efengil ac o ganlyniad, na fydd na fynediad i'r gorffwysfa. Ac felly heddi, eto i ni'n gweld bod yna rybydd, ond tro yma o beidio twyllo ein hunan.
Felly, wythnos diwethaf, ni'n edrych ar yr rhybydd o'r peryg o dod yn fyr, ac heddi i ni'n edrych ar yr rhybydd o beidio twyllo'n hunan. Hynny o pwysleisio y pwysigrwydd o wrando, ond fod angen mwy na dim ond gwrando. Mae yna bwyslais ar wrando ar yr Efengyl, ar y neges, ond mae yna fwy na hynny. Bod angen mwy na dim ond gwrando. Mae angen bod yn wneithurwyr y gair hefyd. A deall y gwahaniaeth. A deall beth yw gwneud. A pam i ni'n gwneud rhai pethau, a pam i ni ddim yn gwneud pethau eraill, ac ar sail beth i ni'n gwneud nhw, a beth yw pwysigrwydd y gwneud. Mae yna gymaint o bethau fan hyn, ac eto i gyd yma'r falle'r maes, mae yna gymaint o gamddealltwriaeth wedi bod dros y blynyddoedd. Falle heddi yn y dyddiau mae ni'n ddiolchgar os yna rai yn rhoi'r ymddangosiad o wrando. Dyna yw'r peryg. Mae yna gyn lle, does dim llawer o bobl sydd yn rhoi yr ymddangosiad o wrando, nag oes. Ac pan fod na ryw ymddangosiad o wrando, mae bron iawn i ni mor falch, i ni mor llawen, mae yna gymaint o ryddhad bod na rhywun yn gwrando yn yr oes yma, i ni ambell waith yn cymryd y gwrandawiad i fod yn gwir broffes o ffydd. Y ffaith bod nhw wedi gwrando a ddim wedi gwylltio, a ddim wedi carlamu allan o'r capel a dweud oi byth nôl to, mae'r ffaith bod rhywun yn fodlon gwrando, falle'n diolch yn peri ni ambell waith i fod mor falch. Ac yn teimlo, wel, mae hwnna'n ddigon i fi. Mae hwnna'n well na dim byd. Ac wrth gwrs, mae yna rhywbeth i'w ddweud yn hynny, mae'n well na bod neb yn gwrando. Ond mae yna beryg, achos yn ôl fan hyn, fydd rheini yn twyllo eu hunain. Nawr, i ni'n sicr yn credu bod Duw yn un sydd yn holl alluog, ac felly, fod Duw yn abal i weithio yn y galon fwyaf caled. I ni'n credu hynny. Ni'n credu hyn, neu fe ddylen ni credu hyn, y gall rhywun dod mewn i'r oedfa heddi, neu gwrando ar y we, erioed wedi bod i gapel o'r blaen, erioed wedi clywed am Dduw, erioed wedi clywed am Iesu Grist, wedi byw bywyd afradlon yn llwyr, pob math o bechodau, ac yna'n dod i oedfa ac yn credu y gall hwnnw neu honno ddod i gredu yn y fan ar lle. Wrth gwrs, i ni'n credu hynny. Ac felly, ar sail hynny, mi fyddwn ni yn llawenhau pa bynnag cymhelliad fod na rhywun yn dod i oedfa. Fi'n siŵr bod na lawer wedi dod i oedfa, rhai sy'n profesu neu beidio, neu rhai sydd yn y byd wedi dod i oedfa dros y blynyddoedd, falle gyda'i papur a pen yn ei llawn nhw ac yn barod i ysgrifennu nodiadau ac yn chwilio am faterion gellir beirniadu'r bregeth a tynnu'r bregeth yn ddarnau, neu cyhyddo y pregethwr o ddweud rhywbeth sy'n anghywir. Neu nad yw yn dderbyniol o wleidyddol. Fi'n siŵr bod yna lawer wedi gwneud hynny dros y blynyddoedd. Ni'n gwybod bod llawer wedi gwneud hynny dros y blynyddoedd. I ni'n gwybod yn hanes ein hunan bod yna rhai wedi eistedd. Ac eich chi'n gweld, dyn nhw ddim yn gwrando fel rhan o'r addoliad, maen nhw'n gwrando mwyn beirniadu. A falle dod yn niwed hyd yn oed. Gall rhai dod mewn a eisiau gwneud niwed corfforol i oedfa, ond i ni'n credu y gall Duw gweithio yn eu colonnau nhw i'w hachub nhw yn y fan ar lle. Ni'n credu hynny. Rhaid i ni credu hynny. Mae'r ysgrythyr yn gweiddi hynny allan. Does dim byd yn rhiannodd i Dduw. Fe all Duw achub rhywun sydd yn dod i oedfa gyda'r cymhelliad gweitha posib. Fe all rhywun dod i oedfa gyda'r cymhelliad o balchder llwyr a fod yn grefyddol llwyr a bod nhw wedi bod yn as blynyddoedd. A mae'r cymhelliad yn anghywir a maen nhw'n golledig, ond fe all Duw i achub nhw hefyd. Nad ydyn nhw'n gwrando'n iawn. Ond, a sut ych chi'n esbonio hyn, dwi ddim yn siŵr. Sy'n ni'n licio beth rhywun yn gallu esbonio fe. Dwi'n credu fod na esbonio dros hyn. Dyma yw dirgelwch yr Efengyl. I ni hefyd yn credu y gall Duw weithio mewn amryw ffyrdd, ond i ni'n credu hyn.
Mae yna ffordd o wrando sydd o gymorth. Mae yna ffordd o ddod i di yr arglwydd. Mae yna ffordd o ddod i'w geisio ef. Nawr, sut i ni'n rhoi hynny llaw yn llaw gyda bod rhywun yn gallu dod mewn heb paratoi hunan, heb ddod i wrando, dod i wneud drwg, ac maen nhw'n dod yn gredinwyr ac yn blant i ddiw cyn diwedd yr oedfa. Ac eto i gyd, mae yna gyngor trwy gyda'r ysgrythyr, sut y dylsyn ni ddod ac yn dod i'w geisio fe yn baratoi. Ac felly mae yna ddirgelwch yma, ond mae nhw gyd yn uno yn y diwedd. Ac felly hoffwn ni edrych y prynhawn yma ar y ffordd, y cyngor yma'r ysgrythyr yn dweud sut y dylsyn ni ddod i'w geisio ef. Bod na wrandawiad arbennig, ac yn ail bod na dderbyniad arbennig, ac yna'n olaf yn drydydd, bod na ganlyniad arbennig i hynny hefyd. Wel, yn gyntaf, y gwrandawiad yma. Gwrandewch ar adnod 21 a 22. Oherwydd, paham rhoddwch heibio, bob bydreddi, a helaethrwydd malais, a thrwy addfwynder, derbyniwch yr impiedig air, yr hwn a ddichon gadw eich uneidiau, a byddwch wneithurwyr y gair, ac nid gwrandawyr yn unig, gan eich twyllo eich hunain. Nawr, dyna chi faich. Dyma chi faich dros yr rhai sy'n yn rhoi yr ymddangosiad. Nawr fe ddyle pob un, Cristnogion a rhai nad ydynt wedi dod at Grist eto. Fe ddylsai pob un gymryd sylw o hyn. Mor bwysig ein bod yn dod i bresenoldeb Duw yn y modd iawn. Wrth gwrs fod Duw yn gallu gweithio yn yr rhai sydd yn dod yn y ffordd anghywir, ni'n credu hynny. Ond eto i gyd, mae dal lled yn ni i ddweud, dyma sut y dylsech chi ddod i wrando. Cristion a'i beidio. Os oes awydd yn eich calon, awydd i blesio Duw, i fod yn sicr ein bod yn blant iddo, ac am ei ogoneddu, yna byddwn yn ofalus am bob cam. Mae hwn mor estron yn diwedd. Dyw e ddim yn rhywbeth i ni'n gyfarwydd ag e. Dyw bod yn ofalus, dyw gwneud yn siŵr bod ni'n dod i'w bresenoldeb ef yn y ffordd iawn, ddim ar yr agenda yn yr eglwysi heddi. Bron iawn, mae e i'r gwrthwyneb bod ni yn fodlon dweud, dewch rywsut. Sy'n eisiau chi boeni am unrhyw beth. Dim ond bod chi'n fodlon arwyddo'r ddogfen, dweud bod chi'n credu bod popeth yn iawn. Ond mae yna gyfarwyddiadau fan hyn, mae'n dweud, rhaid i ni fod yn ofalus. Y ffordd i ni'n dod i'w bresenoldeb. Fel Cristnogion nawr, fel rhai sydd wedi dod at y groes. Ond hefyd, i ni'n gallu dweud, mae'r un peth i'r rhai sydd ddim. Mae yna galwad arnoch chi fod yn ofalus. Yn y ffordd i ni'n dod, y ffordd i ni'n gwrando, yn ein hymateb ymhopeth. Nawr, wrth gwrs, beth o'n i'n cael gwahoddiad i ryw gyngerdd mawreddog. Sawl Cristion sydd fel hyn? Maen nhw wedi cael gwahoddiad i ryw gyngerdd fawr, a mae yna bwysigion yno. Efallai y teulu brenhinol yn cael ei gwahodd i'r gyngerdd fawr yma. Sawl eitem yn cael ei perfformio. A mae yna bobl pwysig. Mae'r heddlu allan i sicrhau nad oes unrhyw beth yn mynd o'i le. Ac mor ofalus fydde'r rhai felly, bryd hynny, mi fydden nhw'n gwneud yn siŵr nad oes dim byd yn amharu ar ei noson. Maen nhw'n gwneud yn siŵr na fydd neb yn dweud, ydych chi'n gallu gwneud hyn, ydych chi'n gallu gwneud y llall. Falle, ydych chi eisiau dod mas o bryd y fwyd, ydych chi eisiau gwarchod, ydych chi eisiau dod am drip, ydych chi eisiau mynd ar wyliau. Na. Mae yna gyngerdd fawreddog ar y noson hon. Mae rai fi ddyn yn siŵr, mae dyddiadur yn glir. Does neb yn cyffwrdd nos Iau, neu nos Wener, neu nos Fercher, neu beth bynnag yw e. Mae gen i gyngerdd fawreddog, mae yna bobl pwysig yna. A beth ni'n gweld wedyn ni? Maen nhw'n meddwl yn ofalus am y wisg ore. Maen nhw'n prynu'r dillad newydd hyd yn oed. Achos mae rhaid fi cael dillad newydd. Mae hwn yn hen. Mae hwn dros 6 mis oed. Rhaid i fi cael dilledyn newydd ar gyfer y gyngerdd yma. Mae emni'n pwysig, mae yna bobl pwysig yno. A maen nhw'n prynu dillad newydd cran. Maen nhw'n amolchi, maen nhw'n cael cawod, maen nhw'n mynd i'r lle trin gwallt, maen nhw'n cael ei gwallt i wneud. Maen nhw'n neis ac yn smart. Ac yn anhygol, maen nhw'n cyrraedd mewn digon o bryd.
Mae'n anhygoel yn diwedd. Mae gyngerdd yn dechrau am 7. Mae nhw na yn y ddinas, falle'n Llundain, am 4:05, neu 5 o'r gloch, rhag ofn traffig. Allwn ni byth mentro fod yn hwyr I hwn. Mae rhaid I ni fod yn digon o bryd, os gyreidwn ni am 5, ni am baned yn 4:05, 4:06, ac yna newn ni newid ein ffordd i'r le lle mae'r cyngerdd yn digwydd, ac yna eisteddwn ni lawr yn gyffyrddus yn ein seddi 3/4 awr cyn i'r cyngerdd ddechrau, ac allwn ni fanteisio ar yr holl noson, dangos ein gwisgi baw. A hyn o fwy, ar ôl, wel, nystod y gyngerdd. Waw, anhygoel diwe. Yn ystod y gyngerdd, neu gêm chwaraeon efallai, achos dwi'n gwybod be fi fel, os dwi'n gwylio Cymru chwarae, yn wedig nawr, I chi cwpan y bu chi'n edrych ar y gêm, ni'n gallu siarad am y gêm, am oriau ar ôl, beth am y symudiad yma, beth am y symudiad arall, beth am newid y chwaraewr yma. Ond os y cyngerdd yw mi fydd yna'r gwybodaethau yn gallu dweud hyn, roedd y canu yna mor dda. Roedd y perfformiad actio, dwi'n mynd I gweld dim I tebyg iddo. A siarad am y perfformiad. Ac yn mynd I fanylder am yr holl gyngerdd, yn dweud beth o'n nhw'n hoffi a beth o'n nhw ddim yn hoffi. A cyn I chi wybod, mae'n 1 y bore. Mae'n ti bod yn siarad a mwynhau'r noson. Chi'n cael dim byd tebyg am oedfa pnawn Dydd Sul yng Nghapel y Rhath I oedfa Pregethu. Chi'n cael nos Sul, bore Sul, chi'n cael nunlle bron iawn yn ein gwlad ni, yn ein heglwysi efengyledd hyd yn oed. Dyma'r tristwch, sdim ots sut ni'n gwisgo I ddod I oedfa, yn dod I geisio Duw holl alluog, sydd yn holl berffaith ac yn bir, sdim ots sut ni'n gwisgo, sdim ots pryd ni'n dod, os down ni o gwbl, sdim ots sut dwi'n gwrando, os na'i gysgu trwy hanner yr oedfa, ond os fydd yn gyngerdd neu gêm rygbi, gysgo I ddim un eiliad mewn gêm, ond o'ch I oedfa bregethu, fyddai di colli hanner yr bregeth, achos fi wedi cysgu, dyw e ddim mor bwysig nag yw e. Dyw e ddim yn bwysig yn ôl y mwyafrif o Gristnogion heddiw. Cwrgweddi, neu cwr pobl ifanc, neu beth bynnag yw e. Sdim ots nag oes, does dim ots yn ôl pob sôn. Ac eto I gyd, I ni'n honni, mae hon yw'r peth pwysicaf yn yr holl fyd. Bod enaid yn mynd I fynd o fywyd I dragwyddoldeb a cholledigaeth tragwyddo, ond does dim ots sut ni'n dod I bresenoldeb Duw, ac os ni'n dod o gwbl, does dim ots yn ôl Cristnogion. Dwi'n mynd sôn am y byd nawr, dwi'n sôn am broffeswyr. Does dim byd mwy pwysig na'r oedfa hon. Dyw hwnna ddim yn dweud bod mod I neu pwy bynnag sy'n pregethu yw'r person pwysicaf ar y blaned. Ond beth ni'n dweud yw, bod yr hyn ni'n ymgeisio I wneud yw y mater fwyaf pwysig yn yr holl fyd. Ac fe ddylsen ni fod yn paratoi'n hunan gyda'r sel, a'r frwdfrydedd, a'r parchedig ofn, ac yn edrych ar yr holl oedfa, ac yn llawn cyffro, ac yn meddwl, os ych chi'n mynd I ryw gyngerdd yn Llundain a bod y brenin mynd I fod yna, I ni'n sôn am brenin y brenhinoedd yn yr oedfa hon. Fod Duw wedi addo fod yma ble mae yna 2 neu 3 wedi ymgynnull yn Ei enw ef. Ac edrychwch ar hynny. Edrychwch ar y wlad, edrychwch ar eglwysi sydd yn galw yn ffyddlon. Pryn fod Cristnogion eisiau dod, heb sôn am unrhyw beth arall, does dim rhyfedd bod y byd yn dweud, dwi ddim yn mynd I drafferthu ddod mewn I oedfa fel hon, dwi ddim yn mynd I wrando ar y neges yna, achos I chi ddim yn gweld bod yn bwysig eich hunan. Chi ddim yn gweld mae hwn yn mor bwysig. Di feddwl yn ystod bob oedfa lle mae'r gair yn cael ei ffregethu, I ni'n sôn am yr awydd I geisio Duw, ei bresenoldeb, I ogoneddu ei enw. Oedfa I gyhoeddi ffordd y gall enaid derbyn iachawdwriaeth a sut I ddod yn Gristion.
Oes unrhyw beth fwy pwysig, a all unrhyw un feddwl am unrhyw beth yn yr holl fyd, hyd yn oed petai gwlad yn ymosod ar wlad arall, a maen nhw'n symud am bethau pwysig, wrth gwrs bod nhw'n bethau pwysig, ond mae lle mae'r enaid yn mynd i fynd os yw'r gwlad yn ymosod ar wlad arall, yn mor bwysig. Ac eto i gyd ni di anghofio am hyn. Ac felly'r Cristion mae paratoad enfawr i fod ar gyfer oedfa fel hon. Ni ellir dweud dim ond oedfa fach arall yw hi. Mae yn opsiynol. Pnawn, neu nos Sul, neu beth bynnag yw e. Dwi wedi bod yn y bore, neu dwi wedi bod yn... Sdim eisiau fi. Dwi ddim yn opsiynol. Mae hwn yr peth pwysicaf oll. Ond i chi sydd heb gredu, fe ddylsech chi fod yn ystyried yn ofalus yr hyn yr ydych chi'n ei wneud. Achos mae yna baratoad i'r Cristion, ond mae yna baratoad i'r digred hefyd. Ac mor bwysig yw e. Paratowch eich hunan. Paratowch eich enaid. Adnod 21. Oherwydd, paham. A dyma sut ych chi'n paratoi. Paham, rhoddwch heibio bob bydreddi, a helaethrwydd malais, a, dyma ffordd arall o baratoi, a thrwy addfwynder derbyniwch yr impiedig air, yr hwn, sylwch hwn, a ddichon gadw eich eneidiau. Mae hwnna'n bwysig. A felly mae'r cyngor yma, sut y dylsyn ni ddod i bresenoldeb Duw. Sut i ni fod i ymbaratoi. Rhowch o'r neilltu, trowch i ffwrdd, edifa'r hewch. I geisio iachawdwriaeth, rhaid eich bod wedi dechrau gweld eich pechod, eich angen. Nawr wrth gwrs, ni'n credu mae Duw yn gallu gwneud hyn yn y fan ar lle, ac mae yna sawl profiad yn gallu dod, ac maen nhw'n dilyn un ar ôl y llall, a maen nhw'n digwydd yn sydyn. Wrth gwrs, ni'n credu hynny. Yr un yw'r canllawiau, ond mae Duw wedi gweithio yn y farth ffordd, wedi agor eu llyged, wedi peri iddyn nhw gweld eu pechod, ac iddyn nhw gweld diwedd y daith, ac i edifarhau, ac i weld Crist, a mae hwn yn digwydd mewn oedfa. Wrth gwrs, ni'n credu hynny. Ond i chi sydd yma, ac efallai rhai sy'n gwrando, sydd wedi gwrando sawl gwaith, ceisiwch iachawdwriaeth sut? Trowch o'ch pechod? Sylwch nad ydych yn heiddi maddeuant, na bywyd trygwyddol, na heddwch a Duw. Gai ofyn as y rai sydd wedi dod i wrando, ond sydd â'u celonnau yn llawn chwant am bethau brwnt y byd. Lle chi ddychmygu rhywun yn dod i oedfa, ac mae eu meddyliau nhw, maen nhw yng nghanol bydreddi'r byd a chwant y byd. Ac yna maen nhw'n dod ac maen nhw'n gwrando. A dyn nhw'n gwrando? Nag ydyn, dydyn nhw ddim yn gwrando. Maen nhw'n clywed, dyn nhw ddim yn gwrando. Dwi ddim yn bosib nag yw. Achos bod eu celonnau yn llawn bydreddi. Mae'r adnod fan hyn dweud, rhoddwch heibio bob bydreddi. Rhowch heibio. Mae e fel petai rhywun wedi rhoi bollt anferth yn cloi drws eich calon. Dyna beth yw e. Mae ymdrybeiddi bod yng nghanol bydreddi brynt ni'r byd a'i chwantau a'i anfoesoldeb, neu beth bynnag yw e, ac yn dod i oedfa ac yn dal yn meddwl bod e'n dderbyniol ac yn iawn, ac yn dal i rodio yn y ffyrdd hynny. Mae'n geiriau eraill, beth ych chi wedi wneud, ych chi wedi cael bollt anferth a'i cloi'r drws. Ac ych chi'n gwrthod mynediad i waith yr ysbryd glân. Chi wedi cloi'r drws eich hunan yn wirfoddol. Chi wedi dweud, dwi ddim eisiau neb i newid unrhyw beth yn fy mywyd i. Mae yna galedwch na does? Does dim gwrandawiad. Na, mae'n mynd ymlaen. Os yw eich calon yn llawn malais, nid yw yn bosib eich bod wedi dod i wrando hyd yn oed, pa obaith sydd i chi fod yn wneithurwyr y gair hefyd, os ych chi ddim yn gwrando. Dydych chi ddim yn gallu gwrando ar air Duw pan ych chi'n llawn malais, casineb, caledwch, gwrthwynebiad.
Nid gwrandawiad yw na, dwi ddim yn bosib. O am weld y neidiau fel hyn yn dod i'n hoedfan, rhai sydd wedi teimlo difrifoldeb eu pechod, eu balchder, eu chwant, eu casineb, eu hunanoldeb, ac maen nhw'n teimlo'n euog amdano, ac maen nhw'n dod i oedfa, ac efallai bod yna ddeigryn yn y llyged, a maen nhw'n teimlo'r euog, maen nhw'n teimlo rif rwnt i ddod mewn i'r oedfa. Dyna'r math un eisiau gweld. Y rhai sydd yn teimlo, dyn nhw ddim yn ddigon da i ddod i gapel. Maen nhw'n teimlo maen nhw wedi gadael pawb lawr, maen nhw wedi gadael Duw lawr, maen nhw wedi gadael pob, a fydda Duw byth yn fodlon iddyn nhw. Dyn nhw ddim yn ddigon da, ond dyna'r rhai ni eisiau dod mewn. Dyna'r rhai sydd yn wrandawyr. Allech ni ddweud hyn, ni'n gweddio bydd yr ysbryd glân wedi dechrau gwaith yn eu bywydau nhw, wedi agor eu llyged, a wedi dangos iddyn nhw difrifoldeb eu pechod. Ac maen nhw'n gweld eu chwant, a gweld eu balchder, a'u casineb, a'u hunanoldeb. A be maen nhw wedi gwneud? Maen nhw wedi rhoi heibio bob bydreddu a helaethrwydd malais. Mae'r rhai yma wedi gweld bod eu bydreddu nhw, bod eu gorau nhw fel bratiau bydron yng ngolwg Duw. Ac felly wedi rhoi rhain o'r neilltu, bod nhw wedi troi cefn arnynt. Maen nhw'n dechrau edifarhau ac am wrandawiad fydd wedyn. Does dim gwrandawiad yn yr rhai sydd yn llawn malais a bydreddu. Gallen nhw ymddangos bod nhw'n gwrando, ond dyn nhw ddim yn gwrando. Does dim posib bod nhw'n gwrando. Ond yr sawl yma, y rhai sydd wedi gweld y bydreddu, a'r malais, a'r balchder, a'r hunanoldeb, ac yn gweld yr euogrwydd, ac yn teimlo'r euogrwydd fel mynyddoedd byd. Ac maen nhw'n rhoi nhw o'r neilltu, maen nhw'n troi cefn, maen nhw'n edifarhau, ond yna maen nhw'n gwrando am baratoad. Os yw'r ysbryd glân wedi cychwyn gwaith ynoch, a'i fod wedi agor llygaid eich enaid, ac nawr ydych wedi troi o'r pechodau yma, a eich bod nawr yn gwrando, bod yn gwrando ac yn gofyn, falle a oes gobaith un fel fi. Falle bod yna rhywun yn gofyn, oes na obaith i rhywun fel fi. Dyna'r math o wrandawiad i ni yn dyheu amdano. Fel mae'r emyn yma'n dweud, Pantacelyn, gwrandewch ar y geiriau yma. Dros bechadur biost farw, dros bechadur ar y pren, y dioddefais hoelion llymion nesyd orfod, crymu pen. Ac yna fan hyn, dwed i mi. Ai fi oedd hwnnw. Gofiodd cariad rhad mor fawr marw dros un brona syddo yn genhenna boeth i lawr. Dwed i mi. Dyma'r math o berson ni'n sôn amdano. Sydd wedi gweld i bydreddu a gweld i falchder a'i chwant ac yn troi oddi wrtho. Dwed i mi a wyt yn maddau cwympo ganwaith i'r un bai. Mor wahanol i rai. Fi. Yn anghywir. Pwy ydych chi i ddweud fy mod i yn anghywir, nad ydw i yn Gristion? Ond dyma'r gwahaniaeth, mae hwn yn dweud, dwed i mi a wyt yn maddau cwympo ganwaith i'r un bai, dwed a ddeu beth i galo, na all gynnig di farhau. Beth yw pwysau'r beiau mwyaf, a fa ddeu o bari. Pa un dryma fyw fy mhechod a'i gryddfannau Calfari. Ar y glwydd. Rhaid. Dyma i chi rai sy'n gwrando. Ar y glwydd, rhaid i mi gael bywyd. Mae fy meiau yn rhy fawr. Fy euogrwydd sy'n cydbwyso a mynyddoedd mwyar llawr. Yn sicr i chi, fi'n credu bod Pantacelyn wedi deall beth yw argyhoeddiad o bechod. Mae'n dod yn dweud. Mi dafla maich, euogrwydd fel mynyddoedd byd. Ac eto fan hyn, fy euogrwydd sy'n cydbwyso a mynyddoedd mwyar llawr. Mae hwnna'n anferth. Mae'n teimlo mor euog. Mae'n teimlo i fryntni gymaint. Rhad faddeiant, gwawria bellach, gwnag ar charor caeth yn rhydd. Mae'r gwrandawr yma yn teimlo i fod yn garcharor yn ei bechod. Does dim gobaith iddo, dwi ddim yn gweld pa le i droi, ond mae nawr yn dyrchafu lygaid tuag at y mynyddoedd, tuag at Dduw, ac mae'n gweddio, o Dduw, o wyt ti mynd i maddau rhywun fel fi.
Rhadfa ddeiant gwawria bellach, gwna garcharo'r caeth yn rhydd, fi'n ymdreiglo mewn tywyllwch, nawr I weled golau'r dydd. Dwi wedi bod mewn tywyllwch. Nawr I weld golau'r dydd. Nawr dyna sut I chi'n gwrando. Dyna pwysigrwydd y ffordd I ni'n dod I bresenoldeb Duw. Bod ni'n dod wedi ymbaratoi'r enaid. Mae gyda chi symud ymlaen beth am y derbyniad felly. Oherwydd paham rhoddwch heibio bob y dreddi a helaethrwydd malais a thrwy addfwynder derbyniwch yr impiedig air, yr hwn a ddichon gadw eich eneidiau. Mae'n rhyfedd darllen y pwyslais yn yr adnod nesaf, adnod 22, ar fod yn neithurwyr y gair. Ond yr hyn I ni'n gweld fan hyn, yn yr adnod blaenorol, sydd yn egluro sut I ni'n gallu bod yn wneithurwyr y gair. Mae rhaid I ni fod yn wneithurwyr y gair I fynd i'r nefoedd. Ond I ni ddim yn mynd i'r nefoedd ar sail ein gwneud. Ond mae yna berthynas agos yn does na. Ond yr hyn a welwn yma, nid trwy'n gweithredoedd ni, ond trwy dderbyn, so chi'n gweld y gair derbyniwch yr impiedig gair, ond trwy dderbyn yr hyn mae Iesu Grist, mae Crist wedi ei wneud sydd yn bwysig. Dyna sydd yn achub. Dyna yw yr efengil I chi, bod Iesu Grist wedi gwneud rhywbeth am bod ni'n derbyn yr hyn mae wedi ei wneud. Dyna yw'r efengil. Cyn y gallwn feddwl am fod yn wneithurwyr, rhaid I ni fod wedi derbyn. Derbyn beth? Iachawdwriaeth o Iesu Grist. Os yw'r ysbryd glân wedi gweithio ar eich enaid, os wedi agor llygad yr enaid, os wedi plannu hedyn o fywyd a sancteiddrwydd yn eich enaid, yna fe welir addfwynder. Hwna'n un o'r arwyddion bod gwaith gras yn ei le, bod Duw ar waith. Bod na addfwynder. Pan I chi'n gweld balchder? Pan I chi'n gweld balchder yn pobl sydd yn honni fod yn Gristnogion? Mae'r clychau'n canu'n dydyn nhw. Chi'n dechrau poeni. A yw'r rhain wedi deall yr efengil? Falle bod nhw'n gallu rhoi bob un ateb dan hael I chi. Ond does dim addfwynder yno. Ond yn yr rhai sydd wedi deall, fe fydd na addfwynder yno. Oes yna un yma, neu sydd yn gwrando fel disgrifir yn yr darnau yma, wedi edifarhau, wedi troi o'ch pechodau, wedi dod yn addfwyn. Yna beth yw'r cyngor ildiwch, felly ildiwch I wair nawr. Be mae'n dweud derbyniwch gair Duw. A thrwy addfwynder derbyniwch yr impiedig gair. Derbyniwch, dyna'r her I chi fan hyn. Dyna beth sydd rhaid I chi wneud, yw derbyn gair Duw. Hynny yw, nid ydych yn dod a'ch cwynion am air Duw. Dyma beth I ni'n gyfarwydd ag ei fod yn llym, fod y disgwyliadau yn ormod. Ond nid oes na lawer sydd wedi proffesu yn dweud fod y disgwyliadau yn ormod ac yn ei wrthod, yn chwilio am le gallan glywed efengil mwy eang, sydd yn caniatáu pob math o bethau. Ond nid I ni mor gyfarwydd â hynny. Ond nid yna ffordd efengil Iesu Grist. Ni fydd rhain yn cwyno, yn chwilio am ffyrdd o osgoi a gweddau o air Duw. Dyn nhw ddim yn digwydd. Y rhai sydd wedi profi gwaith yr ysbryd glân ar yr enaid, fydd rhain ddim yn chwilio am ffyrdd o osgoi a gweddau o'r ysgrythyr. Nid ydyn nhw'n dod a dewis a dethol a gweddau o air Duw. Ond nid yw hwnna mor gyffredin heddi. Mae yna rhyw ddewis a dethol. Fy marn ni. Ond dyn nhw ddim yn mynd I chwilio gair Duw yn ddwfn iawn. Dyn nhw ddim yn mynd I fanylder rhag ofn I nhw sylweddoli bod nhw'n anghywir. Ond maen nhw'n ffeindio rhyw adnod cyfleus sydd yn cyfiawnhau rhyw fydolrwydd ac maen nhw'n derbyn hynny ac maen nhw'n dweud, ac os na adnod dyn nhw ddim yn deall a ddim yn licio, maen nhw'n dweud, wel, mae hwnna rhy anodd I ni yn yr oes yma, gallai olygu 100,000 o bethau. Dyn nhw ddim yn paratoi hynna'n. Ond mae mor wahanol pan fod yr ysbryd glân wedi agor llygad yr enaid. Achos y gwahaniaeth yw mae rhain yn gwrando. Maen nhw'n addfwyn.
Maen nhw'n derbyn y cyfan o air Duw. Trwy ras maen nhw wedi dod i fedru derbyn gair Duw yn ei gyfanrwydd. Maen nhw'n rhywsut, falle ddim cynt, ond nawr maen nhw'n gallu plygu i awdurdod gair Duw. Maen nhw'n gallu gweld agweddau o air Duw oedd yn wrthyn iddyn nhw o'r blaen, ond nawr maen nhw'n ei ddeall ac maen nhw'n ei garu fe, maen nhw'n fodlon ildio a gosod ei hun o dan gair Duw. Derbyn mae Iesu Grist yn unig a all achub ei heneidiau. Nad ydynt yn cyfrannu gyda'i gweithredoedd. Maen nhw wedi gweld yw fy ngweithredoedd i ddim byd. Iesu Grist sydd wedi cadw'r gyfraith. Fe sydd wedi dod a byw ar y ddaear yma ac wedi byw bywyd pur a glân a sanctaidd yn fy lle. Fe sydd wedi bodloni gofynion y tad. Fe sydd wedi mynd i'r groes ac wedi gosbi am fy methiant i, ac maen nhw'n dod i weld hyn, ac maen nhw'n ildio fe, maen nhw'n sylweddoli, does dim angen i fi trio gwella fy hunan, does dim angen i fi trio cadw cyfres hir o reolau, dyw hwnna ddim yn mynd i fachub i, y weithred bwysicaf oll yw gweithred Iesu Grist. A'r hyn mae e wedi wneud yn fy lle, fod ei waed e a lifodd ar y groes, wedi llifo mwyn fy ngolchi yn llwyr lan. Ac iddo fe gael ei hoelio ar y groes yn fy lle. Ac iddo fe gymryd fy mhechod arno fe hun. A thrwy addfwynder derbyniwch yr impiedig air. Dyna chi ddarlun. Dydw i ddim yn berson sydd yn deall llawer am y byd planhigion a natur felly. Mae'n ddiddorol iawn, hoffwn i betawn ni'n gwybod mwy. Ond dwi'n deall rhywbeth, tai wedi llwyddo wneud yn iawn fy hunan, dwi eisiau gallu wneud. Pan torri'r brigyn yn yr ardd efallai, ac yna i chi yn ei impio i blanhigyn arall, ei osod mewn i blanhigyn arall. Hynny yw ceir toriad yn y brigyn ac yn y planhigyn arall. Mae rai bod yna, does? Chi'n goffa cael toriad yn y ddau. Mae un yn cael ei dorri'n llwyr, ac yna mae yna doriad yn y llall yn cael ei impio, ei osod mewn. Ac yna, maes o law, mae'n cydio, ac fe welir ffrwyth ar y darn o'r brigyn sydd wedi impio mewn i'r planhigyn arall. Mae'n anhygoel. Licen i beth o'n i'n gallu neud e. Ond am ddarlun hyfryd o'r Efengil. Gellir dweud fod na doriad anaf i'r ceisiwr ac i'r un sy'n achub, ond nid yw yn wir, y Iesu Grist wedi ei anafu ar y groes. Ond hefyd i'r ceisiwr, y mae'r ysbryd glân wedi daro lawr, wedi dangos iddo'i fryntni a'i bechod ar ei ogrwydd fel mynyddoedd byd. Rydych wedi dod i weld eich angen, ac am anaf i'r enaid, mae'n boenus, mae'r toriad yma'n boenus. Ac am ddioddeb i Iesu Grist, fynd trwyddi ar y groes, wrth farw yn ei lle, ond am wyrth, pan ceir y derbyniad o air Duw, yr Efengil, yr impiedig air. Dyma i chi y wyrth o iachawdwriaeth. A thrwy addfwynder derbyniwch yr impiedig air, yr hwnna ddichon gadw eich eneidiau. Mae hwn yn fwy na gwrandawiad nawr a derbyniad cyffredin, mae hwn yn dderbyniad llwyr cyflawn. Wrth i chi wrando, y cewch y gallu, yr rhodd o ffydd, i dderbyn. Ac mae'r wyrth o impio yn digwydd. Fe dderbyniwch yr rhodd o ffydd sy'n yn eich galluogi i dderbyn ac i gredu ac ymddiried. Ac fe ddiflanna yr holl wrthwynebiad a fi, yr herio Duw efallai, y cyfiawnhau chwantau a oedd o'r blaen. Mae hwnna wedi mynd, chi wedi troi cefn yno. A dyna sydd yn digwydd pan fod yr ysbryd glân ar waith yn eich enaid. Pan mae o Dduw yw y broffes ac nid o ddyn, yn y derbyniad, wrth wrando, mae yna dderbyniad, mae'r rhodd o ffydd yn cael ei roi, ac mae'r gair yn cael ei impio. Mae yna rhyw wyrth yn digwydd. I ni'n rhan o Grist. I ni'n rhan o'r blanhigyn hyfryd yma.
Ac yna fe weli'r ffrwyth maes o law. Mae tu hwnt yn diwe. Mae hwnna'n rhoi rhyw lefel arall I wrando. Ac mae'r derbyn yma ddim yn rhyw dderbyn ffwrdd â hi. Ddim yn dewch lawr fan hyn os ych chi'n teimlo rhyw emosiwn. A rwyddwch y ddogfen hon. Rwch eich llaw fyny, gweddiwch pan ewch chi adref I popeth yn iawn. Cyn belled bod chi wedi gwneud proffes I chi'n Gristion. Dwi wedi clywed hwnna'n cael ei ddweud. Just dwedwch bod chi'n credu a mae popeth yn iawn. Dwi ddim yn gweld hwnna'n gair Duw. Chi darllen adnodau fel hyn. Nawr wrth gwrs, mae rhaid I ni gredu ac mae yna broffes. Ond I ni'n gweld fan hyn rhyw ddyfnder. Mae yna rhyw deimlo'r euogrwydd fel mynyddoedd byd. Ac mae'n dod yn teimlo, does dim hawl da fi fod yma. Ond yna rhyw sydd chi'n clywed fod Iesu Grist wedi rhoi I ddwylo pur ar led. Fod e wedi gweud I drostoch, bod e wedi cadw'r gyfraith yn eich lle chi. Ac yna mae'n dweud gwrandewch ac wrth wrando derbyniwch yr gair yma, yr unpiedig gair yma. Gadewch I fod yn rhan o'ch chi drwy wyrth goriwch naturiol. Mae e'n wyrth, ond yw e? Pan mae rhywun yn dod yn Gristion, mae e'n wyrth. Ond mae e gyd o Dduw. Ond mae dal rhaid chi dderbyn. Mae dal rhaid I chi gredu. Mae rhain yn ddirgelion yn dydyn nhw. Wel, yn olaf, yn drydydd y canlyniad, adnod 22. Dyma'r canlyniad. A byddwch wneithurwyr y gair, ac nid gwrandawyr yn unig, gan eich twyllo eich hunain. Mor drist I'w meddwl am y niferoedd sydd wedi clywed ac heb gwneud, ac heb ymateb. Efallai rhai wedi codi ar ddiwedd oedfa a meddwl gwell ganddynt ei safonau hwy, ei crefydd hwy. Maent wedi dod, yn meddwl ei bod wedi dod a meddwl agored efallai, ond yr hyn sydd yn wir, maent wedi gwrthod mynediad I air Duw. Gwrthod yr unpiedig air. Maen nhw wedi gwrthod. Chi'n gallu gweld ambell waith, dim bob tro, ond ambell waith o'r pwlpit, chi'n gallu gweld ar yr wyneb. Mae'r clywed yn sicr, ond does dim gwrandawiad, does dim derbyniad. Chi'n gwybod, chi'n gallu dweud o'r ymateb ar ôl ambell waith. Sa'n credu maen nhw wedi clywed gair, gwrando gair, deall gair, proffes ers blynyddoedd efallai. Ac ych chi'n meddwl beth sy'n mynd ymlaen fan hyn. Gwell ganddynt ei dehongliad hwy o air Duw. Ond trist hefyd yw ystyried rhai sydd yn meddwl ei bod wedi gwneud mwy na clywed. Maent yn meddwl bod grandawiad wedi bod. Maent yn dibynnu ar y ffaith ei bod yn fodlon gwrando. Mae hwn yn drasiedi. Eich bod yn dibynnu ar y ffaith eich bod yn fodlon gwrando yn awyddus I wrando hyd yn oed. Maent yn honni ei bod yn credu yr hyn a ddywedwyd, ond nid ydynt wedi gweithredu. Nid ydynt wedi edifarhau. Nid ydynt wedi credu ymddiried yng Iesu Grist yn llwyr. Maen nhw dal wedi cymysgu. Maen nhw dal yn meddwl gwneithurwyr y gair, dyna beth sy'n bwysig. Rhaid I mi fod yn weithredol yn hwn a'r llall. Rhaid I fi fynd allan I gyrraedd pobl. Rhaid I fi fynd allan I wneud hwn. Rhaid I fi gynnal y cyfarfod yma. Rhaid I fi fod yn dysgu plant bach. Rhaid I fi dysgu pobl ifanc. Rhaid I fi fod yn neud hyn. Rhaid I fi fod yn brysur. Ac maen nhw'n pwyso ar hyn I gyd. Sawl athro ysgol Sul dros y blynyddoedd yn ein gwlad fach ni sydd yn meddwl bydden nhw'n mynd i'r nefoedd achos bod nhw'n athrawon ysgol Sul. Achos bod nhw'n gallu dweud stori Noa. Maen nhw'n gallu sôn am yr arch fawr, a'r llifogydd. Maen nhw wedi sôn am y porthu'r 5,000. Maen nhw wedi sôn am y wyrth gyda'r bara a'r pysgod. A maen nhw'n dweud oedd y plant bach. A mae Iesu Grist wedi gwneud un falle hyd yn ond dweud bod e wedi digwydd. Anhygol. Bod nhw'n credu bod e wedi digwydd. Ac maen nhw'n pwyso fi. Pan maen nhw'n clywed yr efengil, chi'n gweld y corddi yma. Os ydyn nhw'n gwrando, maen nhw'n gwylltio. Chi'n dweud nad ydw i'n Gristion, a dwi wedi gwneud hyn a'r llall. Dwi wedi pregethu mewn pwlpit. Pwy ydych chi ddweud, dwi'n wneithurwyr y gair. Dwi'n un o'r rheini. Dwi wedi bod tramor yn helpu pobl tlawd.
Dwi wedi rhoi blwyddyn, pobl ifanc yn gwneud hyn, dydyn nhw, blwyddyn o fy mywyd i fynd allan i ryw wlad dlawd ac i ryw faes cenhadol, a dwi wedi helpu'r tlodion. Dwi wedi bod gyda nhw a cynnal cwrdd gyda'r plant bach. Ac maen nhw'n dweud, pa hawl sydd â chi ddweud nad ydw i'n Gristion? Ac allai ddweud hyn, digon o hawl, diolch yn fawr. Mae gair Duw yn dweud, dydych chi ddim yn gadwedig achos chi'n mynd yn maes cenhadol am flwyddyn. Dydych chi ddim yn gadwedig os chi'n helpu yn yr ysgol Sul. Chi ddim yn gadwedig os chi wedi cael eich bydyddio, os chi'n cymryd y cymun am y degawd diwetha. Chi ddim yn gadwedig os chi'n bregethwr o'r Efengyl hyd yn oed. I chi'n gadwedig achos Iesu Grist. Achos ei fywyd perffaith achos ei farwolaeth far y groes. I chi'n gadwedig oherwydd gras Duw. Chi'n gadwedig oherwydd gwaith yr ysbryd glân yn eich bywyd chi. Ac o ganlyniad i hynny, i chi'n wneithurwyr, un o wneithurwyr y gair. Nawr mae gweithredoedd i weld. Ond i chi ddim yn dibynnu arnyn nhw. Mae rhaid i weld yn does. Dyma i chi adnod. Mae'n frawychus yn dweud. Byddwch wneithurwyr y gair ac nid gwrandawyr yn unig gan eich twyllo eich hunain. Ond pan mae'r gwrandawiad o ganlyniad i waith yr ysbryd glân, pan mae'r Efengyl yn cael ei chyhoeddi ac mae yna dderbyniad o'r Efengyl ac mae'n cael ei impio, pan mae'r hodd o ffydd yn cael ei rhoed i chi, yna fe welir ffrwyth yr impiedig gair. Maes o law. Ceir prawf. Mae'n rhyfedd. Mae'n wirthiol. I chi'n gweld sancteiddrwydd. Ac falle, does neb wedi dweud wrthyn nhw am rai pethau, ond i chi'n ei weld mae'n digwydd yn raddol bach ambell. Mae ambell i beth yn digwydd yn gloi. Ambell i waith, mae'r pobl yn stopio wneud un peth yn syth. Dwi ddim yn broblem iddyn nhw gweddill i bywyd, ond mae pethau eraill yn broblem. Ond beth i chi yn gweld yw, mae yna iogrwydd o bechod, ac maen nhw'n gweld mae hwnna yn brifo fy ngwaredwr i fy niw, i fy nhadnefol i, ac yna mae'n trysthau nhw, ac maen nhw'n edifarhau. Ac maen nhw'n delio, chi'n gweld y cerddediad yma ar hyd y llwybr cur, a'r cerddediad sanctaidd. Ac i chi nawr am fyw i ogoneddu Duw, a nid chi eich hunan, a pan i chi yn gwneud gweithredoedd da, chi ddim yn ei gwneud nhw mwyn i chi cael y clod. Mwyn i chi fynd i gysgu yn y nos, dwi'n saff achos fe wnes i hyn a'r llall. Mae rhain yn mynd i gysgu yn y nos, yn gwybod fod yr enaid yn saff. Pam? Achos bod nhw'n pwyso ar Grist. Ac wedi derbyn o Grist. Wedi derbyn yr hyn a wnaeth troson ni. Bydd yna rai yn dod i glywed gair Duw. Dyna beth i ni am weld, i ni'n ddiolchgar pan mae'r rhain dod mewn i glywed. Dwi ddim yn ddigon. Ni'n llawenhau pan mae'r rhain dod i glywed, achos mae angen iddyn nhw glywed. Ond i ni'n gweddio wrth glywed y byddwch chi'n gwrando. Ac wrth wrando y fydd y math yma o wrando. Ac yna wrth wrando fe fydd na dderbyniad. Y byddwch chi'n ildio. Y byddwch chi'n edifarhau o'ch pechod. Y byddwch chi'n agor bost drws y galon. Ac y byddwch chi'n dweud, Dduw madda i mi. Ac yna wrth edifarhau fydd yr hodd o ffydd yma yn cael ei rhoi hefyd i chi. Mae'n y cyfan o Dduw. Ac y byddwch chi'n gallu pwyso a chredu yn llwyr yn Iesu Grist. Ac yna fe fyddwch chi'n un o'r gwneithurwyr y gair ac nid gwrandawyr yn unig. Ble i chi arni? Dyna chi rybydd na fyddwn ni'n twyllo'n heneidiau. Ond y byddwn ni'n pwyso yn gyfan gwbl ac yn llwyr ar yr arglwydd Iesu Grist. Gadewch i ni weddio. Dduw, i ni yn diolch i ti am rhybuddion dy air, ond yn diolch am y gobaith sydd yna, yn yr Efengyl, yn yr arglwydd Iesu Grist, ac felly ni'n diolch i ti am yr Efengyl sanctaidd. Ter di'n plith, gweithio yn ein plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw, ac heiddiant ein arglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni orffen trwy ganu Emynau 524, pechadur wyf o arglwydd sy'n curo wrth dyddor, erioed mae dy drigaredd ddiddiwedd i mi'n stor. I ti faddau beiau rifedir tywod man, gwn fod y hen drigaredd lawn cymaint
ag o'r blaen. 5, 2, 4 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.